Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Aywa, dele pʋʋsda dawat ila Allah zãma fãa gilli la lem pʋʋsd groupe MPLD la ned wo ned groupe rãmb fãa gilli. Aywa, sãn lotd Burkina Faso na paama a soog n meng hakɩɩka yel-kãngã fãa gill loogr poore. Aywa, yaa sãn tũud ne wola telefon dãmbã la d rat n na lem n tẽ taaba ne yɛl sãndba. Ayi, nebã wʋsg gomda épingle a yelle, neb wʋsg sʋkdame la wʋsg yẽ fãa yelli pa bãng épingle a sẽn maan to-to ye. Wala yãmb sãn dat na épingle yãmb telefon na, wʋsgã fãa gill baoodame bãmb na n maana wãna n tõog n épingle bãmb telefon na. Ayi, sẽn wa n tog n to yɩɩda wola pagba neb koamã biiga ninga a tõn yãbdame n data ma wã telefon ne tɩ yaa yẽ me sẽn mi reem teed ning sẽn be telefon na pʋgẽ wã. Aywa, tɩ biiga rat zĩiga n deemde la a ma wã yaoog n pa rate t'a rɩk telefon na n tõge n wa kẽng zĩig ning sẽn ma wã sẽn pa rat t'a kẽnge. A sõor yaa wʋsgo koam sẽn tog telefon dãmba n nog yɛl wʋsg n tog n voe neb sãndba b ma wã meng sẽn pa tar kiba ne a ye. Sãn pa b wa n bool n soke da yetɩ mam meng pa bãng tɩ yaa wotone ha. Donc tõnd video rãmb sẽn da loog pĩnda, d wilgame yãmb sẽn tõe n créer telefon yãmb telefon na pʋgẽ n kõ biiga, d wilga yẽnda yẽ loogr poor mosã yã wã yaa épinglage la rat na n wilg yãmba n leb n paasd yiibu. Yaa wola ned tõe n bõosa yãmb telefon na zagla n bõos fo telefon na yaa n bool neda tɩ fo rɩk fo telefon na n kõ. Fo rɩk fo telefon na n kõ wã, mika sẽn gilg n na n bool bɩ a na n maan bõnna a bas n tõgda fo telefon na n na n kẽ fo telefon na pʋga na n bao yɛl n bãng beene bɩ bãng tɩ wʋsg menga nina boolga yaa sẽn sɩd dat n bool n bõos tɩ yaa sɩda la nina me boolga yaa sẽn bõosga yaa sẽn dat n na bõose n paam fo telefon na minita yembr bala n tʋm yẽnda sẽn dat bũmb ninga bãmb fãa gilli yaa Wẽnd n mi la bũmb ning sẽn be tɩ tõnd dat n na n wilgd ma-biisã yaa sẽn na n gɩdg yel-kãens fãa gilli tɩ ra tõog n maane. Donc première des choses, yãmb sãn dat n na épingle téléphone na, yãmb sãn maan épingle yãmb a saba sẽn dat zĩig ninga wã sãn dat n boolame tɩ yãmb épingle appel la zĩigẽ wã, a pa le tõe n yi appel la zĩigẽ bala, a tõe n boolame la pa tõe n yi. Wala pagba me biiga sãn dat téléphone na n deem tɩ fo pak biiga reem teeda zĩig wã, biiga zoe wã zĩigẽ wã n épingle be fo n épingle yẽnda wã, ayi, a pa le tõe n yi épingle a zaa fo épingle yẽ sao biiga pa le tõe n yi beene bɩ d kẽng n tʋg n ges yãmb na n maana wãna n tõog activer zĩ-kãngã. Aywa, premier des choses, yãmb na n kẽnga paramètre. Yãmb sẽn wa paramètre, yãmb na n kẽngdame n baood bõndo sécurité et confidentialité, tɩ yãmb clique sécurité et confidentialité wã. Ok, sécurité et confidentialité wã sẽn pakã tɩ yãmb kẽng tẽngrã. Yãmb sãn sigd to yãmb ta tẽngr ka wã, yãmb na n yãa kaane sẽn yeele autre paramètre et sécurité, tɩ yãmb dĩ yẽnda. Ok, yãmb dĩ yẽnda wã, yãmb na n lebe sigame n wa tẽngrã sẽn kolg tẽngrã zãnga. Yãmb yãam tɩ Galaxy la yĩngrã sécurité bʋ système Galaxy bʋndoko sécurité bõe maan ade la tãab sab sẽn be a yĩngr kada wã, yãmba neb sẽn gʋls be tɩ épinglage, épinglé. Ok, donc wakat kãngã yãmb wat n active bouton kãngã bala bouton kãngã ra yaa wola wotone tɩ yãmb wa active yã wã mosã. Ok, yãmb active yẽ wã, yãmb na n lebg n yɩɩm mosã n leb wola bi yãmb sẽn active wã biiga sãn wa ra bɩ yaa ned n dat n na n bõos yãmb telefon na n maan bũmb ninga. Par exemple, d na n dɩka fo telefon na neda sãn dat n bõos yãmb n maan appel le tɩ yãmb rẽ tɩ yãmb zoe n paka telefon na appel la wotone wã. Après tɩ yãmb lebg n dɩ tẽng sʋk bouton wã, bouton a taabã sẽn be ka wã tɩ m waabo bouton kãngã saba yãmb lebg n dĩ yã wã saba. Yãmb dĩ bouton kãngã saba mosã, yãmb rĩ yẽnda n yi yãmb yi wotone mosã wã. Donc yãmb na n maaname yãmb dĩ yẽnda n yi mosã wã, yãmb na n dĩ kɩreng bouton kãngã wã yaa põe-põe a taaba. Yãmb dĩ yẽnda n sa wã tɩ yãmb kẽng ka n tʋg n dĩ likorna telefon na nuga wɛ yãmb dĩ telefon na likorna ka wã option rãmb wʋsg n be beene la pa bãmb la tɩ n dat rũnnã wã ye. Sinon bakaadme a tara fo sẽn tõe n ning kadinã n soga kɔa. La pa bãmb la sẽn dat rũndã wã, rũndã to sẽn data épinglage tɩ yãmb rĩ ada. Yãmb pa ne yaa sẽn wilg bi-yooda yiibã, yaa bouton ning sẽn yaa tɛrɛ tɛrɛ n be yãmb telefõnã sɛɛgẽ wã tẽngrã, paas ne bouton ning sẽn yaa flèche n be rɩt wã. Yãmb sã n wa rat n na n yi épinglage, yaa bãmb b yiibã la yãmb dĩida. Dag b lame tɩ d mabiisã ne yaa ra sõma. Yãmb sã n wa rat n na n yi épinglage, yaa bãmb b yiibã la yãmb dĩida. Donc yãmb na n dĩ OK. Donc yãmb sẽn dĩ OK woto wã, a saba sã n de telefõnã, a tõe n boolame, a tõe n maana bũmba fãa gilli. La mosã a sã n dat n na n yi telefõnã pʋgẽ wã, a pa tõe ye. A n dat n na n yi n kẽng zĩiga yãmba ne, a sãn dat n na yi n kẽng zĩiga to fãa, telefõn yeelame tɩ non. A sãn leb n zĩ ning fãa, telefõnã ba sakre, a pa zakr t'a yi ye. A pa tõe n kẽng zĩig baa yembre, ba yaa bii la yãmb kõya, a pa tõe n yi a reemã teed zĩigẽ n kẽng n tʋg n dicter tɩ envoyer zĩig ning yãmb sẽn pa rat kɔa, yãmba ne. Donc la yãmb sã wa rat n yi, yãmb lebd n naaga a yiibã, bouton a yiibã n game. Yãmb sãn naag b yiibã n dĩ, épinglage désactivé lame la wotone. Mam sãn dat n yi mosã, mam yitame, mam sãn dat n yi, mam yitame. La mikdame tɩ telefõn ninga fo sãn wa rat n yi, fo sẽn dĩ épinglage wotone wã, a yetame tɩ fo ning koode, fo kood ning fo n tar n déverrouille appareil wã, a yetame tɩ fo ning yẽnna. Bal mam neng wã empreinte yĩnga, empreinte sẽn naag n dɩ be wã, rẽ n kɩta yi wotone wã dɩ le na n teka wotone. Aywa, la d pʋʋsa tɩ mabiisã. Battery charge is 70%. Abonné Dawat Ila la sɛna zugu, la y partage vidéo rãmbã, la y maan commentaire dãmba, la y like commentaire dãmbã sã tɩ b maana yaa sẽn na yɩla n bãng nebã tolsmã. Nebã sã maan commentaire dãmb, fo sãn get commentaire wã, fo na n bãnga nebã sẽn dat nebã préoccupation, nebã bũmb ninga n tɩ d komsa kɔ, inchallah. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.